Erbyn heddiw, mae dros 85% ohonom ni yn y Deyrnas Unedig yn defnyddio gwefannau cymdeithasol yn ddyddiol. Facebook, Instagram, Snapchat, mae pawb yn defnyddio nhw, ydych chi'n nabod nhw gyd. Ond ydych chi erioed wedi meddwl beth sy'n digwydd i'ch cyfrifon ar ôl i chi farw? Mae 8,000 o bobl ar Facebook yn marw yn ddyddiol. Grim. Ie, fi'n gwybod. Ond rhyw ddydd, fydd mwy o bobl marw ar Facebook a Twitter na rhai byw. Sy'n meddwl fydd y pentwr mawr o gyfrifon gwag yn cynyddu yn flynyddol. So, be bydd yn digwydd i'r holl lluniau a'r statuses crap o'ch anifeiliaid anwes dros y degawdau? Lluniau penblwydd i'ch nain? Lluniau crap o'ch gwyliau. Wel, mae modd i chi ar Facebook Enwi rhywun fel legacy contact. fydd yn gallu troi eich cyfrif mewn i ryw fath o memorial page. Fel eich bedd digidol. Grim. Ond, mae yna un cwmni yn awyddus i helpu chi adael eich marc ar y byd digidol. Hyd yn oed ar ôl i chi farw. Ie, bach yn creepy. Dwedwch helo i Dead Social. Eich trefnwyr angladd digidol. Ie, mae'r cwmni yn cynnig gwasanaeth yn edrych ar ôl eich cyfrifon ar-lein Ac yn dewis pryd i postio stwff. Ar ôl i chi farw. Okay, so is this recording now? Yeah, we're good to go. Dead Social is a end-of-life planning tool and resource hub. The tool that it's most well known for is being able to send out your goodbye messages to your loved ones, so it could be your partner, your children, etc. Once you've died. Once they've created a profile, they're able to create either one or a series of goodbye messages, videos, texts, and or images. It's then the user's responsibility to assign a digital executor. My digital executors are my two brothers. They're unable to view any of my messages, they're unable to edit any of my messages, but what they are able to do is to click on a goodbye on a button, and my goodbye messages are sent out to my loved ones. It's a little bit creepy almost on the surface of things. We're just trying to highlight to people that, no matter what and how you use the internet, which platforms you use, at least be aware that once you do die, your digital footprint will inform your digital legacy. Yeah. And it's things that we can all do to help address that. Wel, dyna ni, ewch i'r Dead Social a ysgrifennwch be bynnag chi eisiau. Byddwch chi ddim o gwmpas anywhere i delio efo'r backlash. Dead Social, syniad da? Be byddech chi'n gweud ar eich negeseuon o'r bedd? Gadwch ni wybod yn y sylwadau isod.